poder. Tío. Espérate, gordo, ahorita. Tío. Gordo, espérate. Tío. Le está abrazando a tu hermano, dice que es un chiste. ¿Una foto? Dila. ¡Apúrate, Fabian! ¡Apúrate, te quedas! ¿Y no te llevan de las cajas? No, todavía no. Ese pendejo no lo puede ni poner ahí. Te preguntan por si no para hacer. No, ahorita me salió. Y dice que sí, tenemos que venir por todo. Lo que hacemos. ¡Apúrate! ¡Apúrate, te vas a quedar, ¡Apúrate! ¡Qué pendejo! ¡Apúrate! No puedo creer, no puedas, Fabián. Sube esa mierda de carro. Puta madre, mira nomás, estás cagándola. Vamos.